Dit is in foarronde fan it Bernesjongfestival. We hâlde dat ien kear yn 'e twa jier, mar der is sa'n soad oanmelding dat we moatte earst foarrondes hâlde foardat we de tsien bêste skoallen oerhâlde. En dit is de earste foarronde. Slacht ús mem hjoed yn de klaai op en boetseert sy dan har jild? Kom, wy sille ferby, dan kinst der wol by, want it skip is al net. Moai kin de kamer ringe en in hiel grut feest derby. Hut, hut, ik krij in beugel, it boe, it boe, it is fergeef. Fytser en kiebeugel, by dy tosken kies en keunstgebit. Sûnder tosken waard it lêstich, tosken binne ryk gesicht. Wy moatte noch. Oké. En wat gean jim sjongen? We gean feest sjongen. Feest? Ja, feest. En jim binne ek noch opmakke, hè? Ja. Om mei eagen? Ja, dat moast. Moast dat? Ja. Fan wa? Ja, fan juf en in paar moeders. Oh, wat fynst derfan? Ja, ik vind het wel bij het stuk passen, maar dus, ik schaam me soms wel een beetje. As ik dat mar folhâld, wurd ik miskien wol kampioen. Allegear in eigen poeske, ja dat moat tsjin elke priis. En no doch ik elke dei nei tsjin boarren fize brij. Pauli sil trakteare. Wêrom sitte jim net yn de saal? Oh, we moasten net nei de wc. Binne jim sa senuwachtich? Heel erg. We moeten dit liedje zo meteen ook doen. We zijn als zevende aan de beurt. Oké. Achtste. Zevende. Achtste. Zevende. Oké, zevende. Oké. De jonges út jim klas binne ek opmakke, seach ik. Ja. Ha jim se al even útlake? Ja. Jongens, jongens, jongens. Ze hebben overal make-up op. Dan goaie mei konfetti en mei. Nou, sukses dan, hè? Ja, dankjewel.